Нарӑс уйӑхӗн 5-мӗшӗнчен пуҫласа 9-мӗшӗччен Раҫҫейри апат-ҫимӗҫпе ӗҫлекен, тирпейлекен промышленноҫра вӑй хуракан предприятисем хӑйсен таварӗсемпе Мускавра иртекен «Продэкспо» куравра паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Енрен те унта 6 пӗрлешӳ хутшӑнать. Кӑҫалхипе 31-мӗш хут иртекен куравра тӗнчери нумай апат-ҫимӗҫе туянма пулать. Кунта кашни кун апатланакан ҫимӗҫрен пуҫласа деликатес таранах пур. «Ядрин молоко», «Деревенский дворик», «Акконд», «Вавилон» пӗрлешӳсем сӗтрен тунӑ ҫимӗҫпе тата сырпа куракансене паллаштараҫҫӗ. «Букет Чувашии» тата «Ядринский спирт завочӗ» ӗҫмеллипе сӑйлаҫҫӗ. Кӑпӑклӑ сӑра, квас, тутлӑ пылак ҫимӗҫ, техӗмлӗ юр-вар. Мускавра иртекен куравра Чӑваш Енри предприятисен сентрисем патӗнче ҫулсеренех ҫынсем черет тӑраҫҫӗ. Курава 30 ытла ҫӗршывран пӗрлешӳсем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енри предприятисем унта ҫулсерен медальсемпе таврӑнаҫҫӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, курав вырӑнта туса илекен тавара урӑх региона, чикӗ леш енне ӑсатма май паракан лапам та. Апла пулсан производство калӑпӑшӗ ӳсет, технологи хӑвачӗ те вӑйланать. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.